Heddi, wedi dod i Bont Ardawau i gwrdd â Caru Melville, sydd wedi bod yn casglu recordiau Cymraeg ers yn ifanc iawn. A gan bod fi hefyd yn DJ ar y radio, sa'n gallu aros i weld y casgliad yma sydd â fe. O, siamai. Caru, shwt ti boi? O, da iawn, diolch yn Ti'n iawn? Ie, Nes i gwrdd â ti? A dithe? Fi'n clywed bod casgliad go arbennig ma. Wel, weddol, ti si weld nhw? Le ma nhw mewn Der mewn fan hyn, dy fi. Boes bach. Mae dibyn y popeth ma fe, bod i bod yn casglu ers rhyw... ers y 70au. Mae hwn yn anhygoel. Fi'n gwybod. Felly beth sy'n ma i gyd? Mae'r vinyls ma, mae yna cassettes ma. Mae cassettes, mae yna cassettes Cymraeg, felly mae CDs wedyn. Ie. Mae'r llyfrau tu ôl i ni. Mae reina'n ddiddorol, felly popeth yn ymwneud ar sîn roc Gymraeg. Popeth ar sy'n canu poblogaidd hefyd cyn ni. Nid jyst pethau roc. Fi'n casglu bath o dynnau, fi'n casglu posteri, fi'n casglu setlists, cilcrownau, llyfrau, crysau tŷ, tipyn o bopeth. Boes, mae hwn yn anhygoel. Mae rhaid fi gyfadde. O'n i'n mynd disgwyl gweld gymaint o gasgliad, ti'n bod? Fi'n perthyn i'r genedlaeth le oedd y rieni eisiau codi lan y plant nhw i gael addysg a lot o'n nhw wedyn wnaethon nhw ddim paso mlaen i Gymraeg nhw i'r plant. So, yr unig bobl oedd yn siarad Cymraeg oedd yn gyd y ci. O'n i ddim yn siarad yn nhw eisiau gymaint. Ond oedd... so wedyn nes i dechrau wedyn am ddiddori yn y bywyd Cymraeg. Nes i ffindo mas oedd cymdeithasol iaith i gael. O'n i ar fi'n mynd i brifysgol. So nes i mas wedyn a na dechrau o'r holl beth o gasglu recordiau Cymraeg i fi. Felly, yw e'n deg i weid bod dechrau ymddiddori a casglu cerddoriaeth Cymraeg wedi helpu dysgu'r iaith hefyd mewn ffordd? O, yn bendant, ac oedd hi'n... Fi wastad wedi dweud wrth pobl, os ymlaen dysgu Cymraeg, gryndo ar gerddoriaeth Cymraeg. Ac os fel bethau fel un o'r rhai cyntar, nath helpu fi lot, oedd diolch yn fawr gan Mike Stevens. Diolch yn fawr, diolch yn fawr, diolch yn fawr, diolch i Ifan, diolch i Johnny. A ar ôl beth i 10 munud, ni ffindo ni gallu canu can Cymraeg. O diolch i ti, diolch i ti, diolch o diolch i ti. Os hoff un da ti? Hoff beth nawr. Hoff album neu hoff EP, hoff artist falle? O, wel, bydd rhaid i fwyna bod Mike Stevens. Ie, Mike Stevens yw y prif diddordeb i. Pwy arall wedyn de o ran artistiaid y cyfnod a falle artistiaid hyd heddi sydd yn dyblesio di fel perfformwyr? Wedyn nes i lico Hergest am ryw reswm. A fi'n cofio gael copi o record gan nhw, pryd oedd e, anreg dolyg yn 76. A i'r heddi, fi'n dal i wario'r feinyl, achos ar un gan, mae scratch. A chwarae mewn y canu ar, scratch yna fe. A na fi'n dwlu ar y scratch na. A ti'n gwybod pam? Achos oedd aira ti fas, o'n i'n wario'r record, a mae'n gif i dod mewn fel mae'n gys yn neud fe, cymoni stafell, a nath i bwmpo erbyn yr record player. A hi achosodd y scratch na. So mae'n dod â dagrau liged i weithiau, i clywed y scratch. Fi'n gwybod hwnna'n swn y stori od, ond na beth ddigwyddodd. Dwi wrth y modd chwbod yn edrych o gwmpas y casgliad yma fan hyn. Mae'n anhygol yr amrywiaeth o artistiaid sy'n yma. Un o'n hoff fandiau fan hyn, Jess, a bob un o'i albums nhw ar gyset. A wedyn fan hyn, mae yna gysets comedy Eirwyn Pont Sian a'i set stand-up Javin Jenkins wedyn a cwpl o ganeuon tafod mewn boch mewn ffordd. Sean Corn, Pwdin Dolig. Wedyn, anhygol, EPs fan hyn wedyn, neu vinyls fan hyn wedyn. Sydd da ni de. O, meic wrth gwrs. Mae meic yn grif yn bob man, mae gweud gwir. Yn Saesneg meic hwnna, Rain in the Leaves. Ni'n siŵr bod fi'n rhaid yn ôl yn y lle cywir i fe. Byddai'n cael rowd ag e. Mae hwn wir i chi, werth i weld. Casgliad hanesyddol, sy'n ni'n gweud. Oes na rai gwerthfawr yn y casgliad yma, yn ariannol? Os, mae rai Mike Stevens yn gwerthfawr iawn.
Ond bosib yr un mwyaf werthfawr sydd 'da fi yw record bran. Yr un cynta ail ddechrau. Dwi wedi weld hwnna mynd am rhyw 600 o bunnau ar eBay. Oes bach. Fi'n gwybod mae hwnna'n yn werth tipyn o arian. Ond wyt ti ddim yn y busnes o'i gwerthu nhw i ti? O, fi byth wedi bod yn y busnes. Fi'n rhoi nhw bant os rhywbeth. Acos a hefyd mae rai pobl yn cadw recordio nhw mewn mint condition. Maen nhw ddim yn byth yn waren nhw, ond fi'n licio waren nhw. A mwy battered mae rhywbeth clawr yn mynd, fi'n meddwl na gymaint o pleser fi wedi cael mas o ryndo. Wel, diolch yn fawr iawn am y sgwrs ac am yn gadael ni ddim problem. Dim problem. Difyr a diddorol dros ben, a wi wir wedi mwynhau yn dy gwmni di. A finne. Diolch ti boi. Diolch.